Sem viver enganado, não se água com sabor. Aqui na massa, cana muito, nunca tem cabo de se paga. Sem viver enganado, não se água com sabor. Aqui na massa, cana. Só gosto que tem casa. Abo ka se papia sem grita? Ansa grita. Sim, outro que se pode grita comigo. Como que gosta de rua, vai comprar ágio lá que acaba. Eu vou dar, dá. Vai sem pilão, vou ver se pilão vai comprar ágio. Não é dinheiro. Dinheiro é que. Ah, me que terá o dinheiro. Ok, ok. Só. Eu te queria que gasta dinheiro, que eu sei com ele. Enganado, não se água com sabor. Aqui na massa, cana muito, nunca tem cabo de se paga. Meu mano, mas que mesmo? Sim, tá Agora bom. você mesmo. Bom, mulher que manda ali não tem pressa para pessoas. Não, vou deixar mulher também na bom. Não, mulher também não. Bom, tem que ter respeito à mulher. Não, vou deixar mulher também na bom não. A minha mulher semana na mim, não deixa mulher também na mim. Mano, mulher de não tem que manda não tem que ver, moço. Não, a mulher tem que estar por pulso. Homem tem que ter um homem de pulso. Vou deixar mulher também na bom. Não tem que ter pulso. A mim não, minha mulher que também na mim. A minha mulher semana na mim própria, nunca sei nem manda fazer. Gente, eu não bajo aquele diabo lá, desde que mandam vai comprar um ágio lá sem ser na vizinho, tem na cabeça. Não, me pode me falar, me pode tu tá mandando uma sabola, galinha, tudo coisa. Não, não, Nem tá como, mulher tá, você, mulher, mulher não é tudo conjunto, companheiro, que trepa um gajo que você. Sim, mas eu tô fazendo com esse pé. Vou lá, já não sei mulher também não vou, eu vou. Ah, bom, então desde que mandou comprar ágio ainda ali sem custar. Desde que hora que mandou vai comprar um ágio. Faz então, só tá bestiágio. Ah, mas então, aí assim então. Você cozinha assim então? E faz, o É, mas minha mãe. que as calcinhas que tem dentro da água, então.